Vuelve a leerme la carta de... el Boyapis. Ten paciencia, Max. Pudo esperar a que me enterrase. Le toca ir delante. Ay, Colette. Mal vamos a vernos sin esas cuatro crónicas. ¿Dónde gano yo 20 duros, Colette? Otra puerta se abrirá. La de la muerte. Podemos suicidarnos colectivamente. A mí la muerte no me asusta. Pero tenemos una hija, Max. ¿Y si Claudinita estuviese conforme con mi proyecto de suicidio colectivo? Es muy joven. También se matan los jóvenes, Colette. No, por cansancio de la vida. Los jóvenes se matan por romanticismo. Entonces se matan por amar demasiado la vida. Es una lástima la obcecación de Claudinita. Con cuatro perras de carbón podíamos hacer el viaje eterno. No desesperes. Otra puerta se abrirá. ¿Es en qué redacción me admiten ciego? Escribes una novela. Ahí no hay editor. Ay, no te pongas a gatas, Max. Todos reconocen tu talento. Estoy olvidado. Léeme la carta del Boyapis. No tomes ese caso por ejemplo. Lee. Es un infierno de letra. Lee despacio. Claudinita, deja quieta la escoba y mira quién ha llamado. Siempre será don Latín. Válgame Dios. Le doy con la puerta a las narices. No, a tu padre le distrae. Ya se siente el olor de la aguardiente. Espera, Colette. He recobrado la vista. Veo. Ah, como veo, magníficamente. Está hermosa la Moncloa. El único rincón francés en este páramo madrileño. Hay que volver a París, Colette. Hay que volver allá, Colette. Hay que renovar aquellos tiempos. Estás alucinado, Max. Veo. Y veo magníficamente. ¿Pero qué ves? El mundo. ¿A mí me ves? Las cosas que toco, ¿para qué necesito verlas? Ya no puedo gritar. Me muero de rabia. Estoy mascando ortigas. Ese muerto sabía su fin. No le asustaba, pero temía el tormento. La leyenda negra en estos días menguados es la historia de España. Nuestra vida es un círculo dantesco. Rabia y vergüenza. Me muero de hambre satisfecho de no haber llevado una triste velilla en la trágica mojiganga. ¿Has oído los comentarios de esa gente, viejo canalla? Tú eres como ellos, peor que ellos, porque no tienes una peseta y propagas la mala literatura por entregas. Latino, vil corredor de aventuras insulsas, llévame al viaducto. Te invito a regenerarte con un vuelo. Max, no te pongas estupendo. Amaneciendo. Así es. Qué frío, Latino. Sí. Vamos. Vamos a dar unos pasos. Ayúdame, que no puedo levantarme. Pues estoy aterido. Mira que haber empeñado la capa. Préstame tu Garrick. Max, eres fantástico. Pues, ayúdame a ponerme en pie. Arriba, carcunda. Que no me tengo. Que tú no eres. Idiota. La verdad es que tienes una fisonomía algo rara. Don Latino de Hispalis, grotesco personaje. Te inmortalizaré en una novela. ¡Una tragedia, Max! La tragedia nuestra no es tragedia. Pues algo será. El esperpento. No tuerzas la boca, Max. Me estoy llevando. Grátate. Papá, vamos a caminar. Que no puedo. Dejas a farsa. Vamos a caminar. Échame el aliento. ¿Dónde te has ido, Latino? Estoy a tu lado. Como te has convertido en buey, no podía reconocerte.
Échame el aliento, ilustre buey del pesebre Belenita. Arrímame a la pared. Sacúdeme. ¡No tuerzas la boca! Si es nervioso, ni me entero. Que traes una guasa. No me siento las manos. Me duelen las uñas. Estoy muy malo. ¿Quieres conmoverme para luego tomarme la coleta? Idiota. Llévame a la puerta de mi casa. Déjame morir en paz. La verdad sea dicha, no madrugan en nuestro barrio. ¡Llama! ¡Latino! ¡Qué antojas! ¡Deja la mueca! Si Colette estuviese despierta, ponme en pie para darle una voz. No llega tu voz a ese quinto cielo. ¡Colette! Pues me estoy aburriendo. No olvides al compañero. Oye, Latino. Que me parece que recobro la vista. ¿Cómo hemos venido a este entierro? Esa apoteosis es de París. Estamos en el entierro de Víctor Hugo. Latino, ¿cómo vamos nosotros presidiendo? No te alucines, Max. Es incomprensible cómo veo. Ya sabes que has tenido esa misma ilusión otras veces. ¿A quién enterramos, Latino? Es un secreto que debemos ignorar. ¿Cómo brilla el sol? ¡Las carrozas! Querido Max, si todo cuanto dices no fuese una broma, tendría una explicación teosófica. En un entierro presidido por mí, yo debo ser el muerto. Pero por esas coronas me inclino a pensar que el muerto eres tú. Voy a complacerte, pues, para quitarte el miedo del augurio, me acuesto a la espera. Yo soy el muerto. ¿Qué dirá mañana esa canalla de los periódicos? Se preguntaba el paria catalán. Latino, entona el gori gori. Si continúas con esa broma macabra, te abandono. Yo soy el que se va para siempre. Incorpórate. Vamos a caminar. Estoy muerto. ¿Qué me estás asustando, Max? Vamos a caminar. Incorpórate. No tuerzas la boca, condenado. ¡Max! ¡Max! ¡Condenado! ¡Responde! Los muertos no hablan. Definitivamente te dejo. Buenas noches.